ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Milyonaryo ni Antim. Ngam apay nga empleyado na kalaang dito'y restaurant. Inalanak lang nga rudin nga empleyado na. Anyapay lang ti kayat mo. Kidawam kumaa nga imanihar mo ti daduma negosyo na. Dayta ti kamalik. Imbaga na iti nga igaad ko ti agadal. Tapno amok to ti agnegosyo. Ngam saan ko nga ingaad ti nagadal. Imbaga na dayta? Sinayang mo nga rod tinasaya tagundaway. Ay, nga rod Alex. Ito, may sak lang nga empleyado. No kasta, sayatan talata ti agtrabaho. Tapno maayatan kadata nga empleyado na. Nalaing tamot nga gluto iti restaurant na. Amok akursunadan ni Jenny. Ngam lakyan may pare. Ikagumaak apagbalinan apudpud no a babae. Nga ta, ang mga danugan na ka na ormam. Iti damo lang siguro. Gaminto nagbaybayag. Imbes adanog, arakupton. Mayat na ito'y asubay-bayan na. Noan niya ti sumaro na mapasama. Agbaligi ka nga ta, iti tarigagay mo. Awan pa panan na, basta nanusak lakit di. Mayat apadaanan ti sumaro na mapasamak pare. Kahit sa pala kumaa, tagbaligi ka. Agdinamag ti kinabak nang ti balwa kabusat mo. Apaya sikaket marigrigat ka, paray. Mas dawak mo, kabsat ka. Nagswerte ti negosyo na. Awa mga rod, anak da, itinatay nga asawa na. Sanaya ako kuha na ti dakalapas da ka pagababangan iti agdudo mga opisina kan klinika ijay syudad. Wan, paray. Agasam nga ti maalala na nga abang. Ay, mano nga opisina kan klinika ti aday ti day di apas da. Mano nga tatiyabang dagijay. Riniw-riw Ay, nagdakal siguro ti kwarta na iti bangkwan niya. Para, dumawat ka nga mina iti kwarta na. Tapno mairanod kamay. Apay adi ka matagtagari di tasuli, Dalmasyo. Malagip ko timbaga ni Tomas. Kasano nga ta mairano dak iti kinabak ng tikabsat ko? Kasano ang mairanod ka? Kat imbaga na payla iti nga idjam tinalabas nga arak. Ngam di kamot dimngag. Ay, saan nga arak ti pampanunutag ita? Ti kinabak nang. Di nakakayat nga ikan iti nagbambanugan na. Gaputa ipan mula kanu iti arak. Sino nga tati pangipatawidan na ngay? Intun agkapsutan. Aywan anya. Kasano nga tadag iti pasdek kan dagiti daddo mapay an negosyo na. Dayta ka nga rap. Ano ti negosyo na? Idinto tad agrigrigat tayo may. Ay, madya silang. Nasa uti kayem tanga abogado, nga ada kanu planom nga agaramid iti last will and testament mo. Wen, friend, adan to ibatik para ka iti ubing iti balay ampunan. Nasaya at nga rod, tapno isupay a pangalaan ka dagiti usaran dagiti adda iti bahay ampunan. Kat si kanto ti makaam mo amang ipamanihar iti daddo maan negosyo. Tapno saan amaungaw adi na oras. Ipatawid mo kadi kadagiti kabagyam ti dadduma. Iti maysa a kondisyon. Anya dagita a kondisyon? No saanen amamartek ti kabsat ko. Ken no adda matino amang asawa iti tomboy akanaka. Nakapasyar ka met, kabagis. Itaman pa'y
Ay, makipagpakaasi ako makabagays. Anya ka di ti masapol mo. Amok ka ba ilam ti mangtadmanan iti pagpuunak ko mga agnegosyaw. Sinayang yung amin, tiim mo na nga inted ko. Nagistor kayo ijaayan nyo, ngam na bankrupt. Gapo, iti kinamamartak mo. Ay, saanan ang maulit ka bagay? Marik na kat agkapsutakon. Kaya't kayo apatawidan. Ngam iti maysa a kondisyon. Anya ngay a kondisyon ka bagay? Aramidag. Kaya't ko amaamuan dagiti kondisyon mo. Tapno ba patawidam ti kabsat mo ken kaanakham? Nulakat aglimpyuda. Saan nga agbartak ni ading ko? Ken makiasawa iti mapagtalkan a tao ni Jenny. Imposible akayat na ti makiasawa. Malaksid no babae ti asawaan na. Jak annugutan ti kinatumboy na. Kaya't kung aggunay akas pudpudno a babae. Lalaki kit din dagiti barkada na. Agin inom kadimet akas iti amana. Jak laam mo, tadyak met bambantayan. Kunak idi apagadalek, tapno adamet maiturpus na, ngam dinak impangag. Ita, cook iti restaurant ko. Kabalay mo kadi? Idi, ngam pimanaw, tadyak kayat akanayon amaladaw nga agawid iti rabii. Di na ngamin kayat ti mabibiyangan. Imbag ta nagawid kan, Ginay. Apay ka di, tatang. Kaslada kayat mo nga ibaga. Tapno da kano itad ni antim atawid mau. Makiasawa ka iti lalaki. Anyo? Ha? Lalaki makiasawa iti lalaki? Babae ka! Maggargaraw ka la lalaki. May isa ka tatang. Nay! Basta, lalaki Na. Ay, kasano kumangay titawid mo na pagtulagan mi no kastamay. Kasano ko tatang? Masapul nga raw na makiasawa ka iti limpyo at taaw. Dahil ito, ti saan ang mapasamak? Babae, ti asawa. Ay, saan nga anugutan ni antim day ta? Ay, dakes ka na ti makirelasyon iti padam a babae. Nagpintas ka mat ita, Jenny? Tala ka man. Anya na pintas. Guwapo ko naman. Ti gwapo, para iti lalaki. Tinapintas, para mat iti babae. Ang mukha. Apay nga bagbagam day ta kanya ka. Apay nga rod amasuron ka iti imbagak anapintas ka. Na, sang kadagulit na. No saan kalagayam, nagdisuntigamgam ko di tarupam. Sikamat. Agpay sumati bagbagak Ha? Maminsan pa'y abaliksam. Tatalagang agdisuntigamgam ko. Ay, day talagamgam mo ti sang kasaon. Hanggang sapay lang ko na. Tadumteng to ti aldaw a makaamiris ka. Kasano ti kunam apanangalokoy mo ka ni Jenny a makikalay sa iti lalaki. Ay, day tangarod ita ti parikaw. Ipeteng na mo't alalaki ka na. Imbis ngagdadata mo't a babae. Ay, di tamat mabalin apilitan a makikalay sa iti lalaki. Wan ngam sayang ngarod ti tawiden na kani antina. Anya ngay ngarod, di maaramidan ta. Ay, masapaw la makaaramid ak iti addang tapno patawidan ni kabagays. Adda ka diin Karina nga ipatawid na ka ni Jenny. Adda nga rod. Ngamadda nga rod imbaga na mo't a kondisyon. Ngamsaan a mabalin apilitan ta ti anak ta a makiasawa iti lalaki. Narigat ti kasta, lakay. Madlaw ko man nga da pakariribukan paray. Ay, tingarod kakaiso na nga anak ko ti parikot ko pare. Na, apaya pagparikutam ti anak mo pare? Kasano ang mapilit ka makikalay sa? Apay ko mapilita makikalay sa. Lakihan mo ti anak mo.
Imbag no at damayat na babae makikalay sa kenkwana paray. Saan na rumbang babae ti asawan na, paray? At dadamanin nga awan lalaki mangikalay sa kenkwana. Talakyan mat. Imbag no kayat na ti makiasawa iti lalaki. Ay, sayang, tinakil ang matawid ti anak kaw. Ha? Anya kumati pa kay naigan ti tawid? Kanti panakiasawa na? Ala. Ituloy takit itagtagay paray. Apay nga imbagbagam ti may papan iti panakiasawa, ken tawid, ken nitumas. Napaimbagak aya. Awa malagip kaw. Ay, dayta ka tano nakainom kan iti arak. Uray saan arumbang, matangab mo. Ang magpaisumait. Ay nanod, dala ko mamayat ang mga asawa ka ni Ginay. Uray at damayat, no saan mo't akayat ni Ginay. Ay, kasaritak tupay ni Ginay itinalapat. Anya, mandaram ang makiasawa. Ay, no kasapulan, di aramidag. Saan nga ta nga at damadi nga ibo nga dayta? Ay, sayang titawidin ti anak ta. Ay, dakil akinabak ng dayjay. Dakil apasdag nga ado ti opisina ken klinika nga gababang. Kayat ka amakasarita, Jenny. Umay kanto ijabalhay. Ijay balayo, ante. Saan nga ijay opisina? Apay, di mo kayat ti umay manen ijay balay. Kay kayat mo kit din ti agabang. Agyanak manan ijay balay mo, ante. No kayat mo. Umay ka pumasyar. Taadanas ken apagsaritaan ta. Sige, ante. Umayak kalpasan ti trabaho inton malam. Namnamaak tiyo umay mo, kaanakan. Amangan do adamanen mangawis kan ka itibar. Kat isumadan ti papanam. Saan, ante? Umayak to inton malam, ijay balayo. San ka di nga imbaga ni Antim itay bigat, amapan ka iti balayda? Apay makitultulag ka amapan nagpasyar. Ngam kasangay ti may sagayam. Ti kasangay kat maminsan lang iti makataon. Idinto ta mabalin kumatlat ta ti mapan ijay balayda, ante. Iti anyaman ng oras. Ay, paayam ka ditikid daw ni Antim. Saya atam kid di ti makilangan kini Antim. Awan anak na. Di mo kayat nga ibilang na ka nga anak? Kasano? Kat pilitin nakmit ngamin nga bestida. Pakibiyangan namin. Iso ang pimanawak iti balay na. No siyak ti sika. Ununa agtibilin ni Antim. Amangan no importante ti baganaken ka. Importante nga ta. No kayat mo, kaduan ka amapan iti balay ni Antim. Ha? Alangan nga rod. Hello, auntie. Umay kakadi, wadno saan. Umayak, auntie. Adda kaming itidanon. Adda kadwam. Ni Alex, auntie. Kunak no asino itayan. Sige, umay kayo nga rod. Sige, auntie. Madamdama lang. Adda kaming dito. Imbag taimay kayo. Kunak no saan kan nga umay, Jenny. Sorry, auntie, ha. Naladaw kami. Adda ka di ba kayo? Kwa. Inton maminsanan ti ibagak kuma. Adamot bakante asilid. Saan nyo kadi akayat ti agyan dito eh? No siyak akit, kayat ko, ma'am. Nagngina ti abang iti kwarto dito yung syudad. No, saan anangina ati ko nayo ang kwarto? No tumulong kayo lakit di nga agdalos. Uray libren. Basta da kayo, adwa. Kayat ko, ma'am. Mayat kami tayo, Jenny. Libre ko naman. Agpanunot ka, Jenny. Nagyan kan dito'y idi. Ngampimanaw ka. Kay kayat mo ka ditagyan iti sabali abalay. Natalgad ka dito'y. Dito'y tanagyan, Jenny. Kaasimot ni ma'am. Katulong laang ti kadwana dito'y.
Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, marigriga ti kasasaad da Dalmasyo, kat milyonaryamat ni Florentina akabsat na. Kabayatan na, nagsaritaan da Florentina ken tigayem na as social worker. Ti maipapan iti mapanawan nanto asanikwa. Kat dita, kinasarita ni Florentina ni Jenny akaanakan na. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. No tumulong kayo lakit di ngagdalos, uray libren. Ay, kayat ko, amam. Jenny, mayat ka man ten. Libre ko naman. Ang panunot ka, Jenny. Nagyan ka idi dito'y hinggang pimanaw ka. Kay kayat mo ka diti agyan iti sabali, abalay. Kuanti, ang panunod akpan. Hoy, Jenny, apay ngagpanunot ka pa'y. Wen ko namon. Makitan to, anti. Awan ka diti imbaga ni Ginay no kaano manen nga agawid ditoy. Awan mo't lakay. Ada ka di pa kasapulam ken kuana? Kayat kaw nga ibiro kan iti mga sawa. Nalakaayamot dayta. Apay kasla ubing nga ipilit mo, abaduan iti oray di na kayat abadaw. Ay, no mabalin na ko mga isublik ti kinaubing na. Tapno mabalin ko nga ipili ti kayat kaw. Ay, aramida ka. Imposible dayta ibagbagam. Sayang nga ron ti tawidin na. No saan ama aramid ti pagayatan ni Manang. Ngamtay ko na kon, di mo mabalin apilitan. Tagay mo, pare. Ay, oy. Ada ka din na panunot mo pang sulbariti parikot mau. Nya ka din dagiti parikot ko dakdaka matam. Ti gatang ko iti arak wanaw. Ti may papaniti panaki asawa ti anak mo Ay, yak pa'y nakasarita ti anak ko. Tadi na kayat dayta pagsaritaan may. Naglaka sulbarain. Mangala kayo iti agpamarang nga asawa na. Agpamarang? Ay, masapol amakita ni Manang amakikalaysa saan alibin. Ay, kasta ka de. O di magtulag kayo iti kakalay sana. Ay, day tagaron ti pare ko, tadi na kaya ti makikalay sa iti lalaki. Ang saan mo ta mapalubusan? A babae iti kalay sana. Nakaikadeng ka ka din? Ngagyan ka iti balay ni Antim? Numabalin. Yak kayat yan ijay. Ipilit nan tumanin ngagbistida. Tamapan kami kanu makimisa. Agdalungdungak pa'y kanu. No way. Angam saan mo't adakas ti ibagbaga ni Antim? May sa kamit asan ang makauawat. Ngam adadag iti banag apagisman tayo, asan arumbang asuruten tayo. Anya ti kayat mo asawan? Ipapilit mo alalaki ka. Ngam tigtignay mo lang ti lalaki. Tati kinapudno na, babae ka. Agtal na ka ni, no di mo kayat at tumayab ta sangin. Ha? Maiturid mo, apatayaban ti sangit? Ha? Panawan ka man langan. Kumusta nga? Iti tarigagay mo ka ni Jenny, pare. Ay,
Nakaro pa lang ti kinatumboy na. Ngam ikagumak pagbaliwan. Mapagbaliw mo nga ta. Ay sus, amangan pa yun, dumanog. Kinubuok na langan kat pukis ti lalakay. Sapay kanayon ang nakalesles ti pulo na. Uwan nga rod, amin atigtig na yung kasla lalaki. Sayang. No agtignay ko maababae, nagpintas ko ma. San mat, tainton ibagak, ngagpakababae. Kasuron na kadagos, kat panawan na. Nagado nga min di tasik siya babae. Apay nga min nga anusam dayjay alakyan. Ay, tsaka mo pare. Ngam nakayawan na iti kinapintas na. Uray lakyan, napintas may. Ang mga ninton armam, agsasaro no adanog ti ipasabat na. Sika ti makitak akasingpetan akadwa ni Jenny iti restaurant. Adda pagsaritaan ta. May papanitian niya, ma'am. Nadlaw ko anakaanos ka iti kaanakak. Uray no kanayon nakaasupladaan. Gayem ko ngamin, ma'am. Adda napateg apagsaritaan ta. Ngam kiddawak asaan ko maamaamuan ni Jenny. Anya ka di dayjay, ma'am. Numabalin ko ma, kat pagtinulungan ta apagbalinan apod no ababae. Jak ngamin umanugot iti kinatomboy na. Kinapudno na, ma'am. Irugrugik. Ngam talaga atumboy. Kasta ka di, Barok. Ikagumaam, tapno magunod mo ti tartarigagayam. Ngam kiddawak, asaan ko maamaamuan ni Jenny, tinagsaritaan ta. Mangnamnama kayo, ma'am. Agigyan mo't gayam ni Jenny iji balay ni kabagis mo. Nakanakam mo lang ti salbag ija atumboy. Pay nga ta, nagbalin mo't akas jay ti anak ta. Salbag iday. Ipapilit na kiday na lalaki ka now. Ay, nagpintas pa'y mo't. Kasano nga ta pagbalinan a babae ti riknana. Babae mait. Masaya nga nak ititawid na. Saan akayat ni manang mo ang maaramat iti awan kasaskan na, tinagbanugan na. Kaya nakidi nga itulong iti ampunan kanda dumapay. Aha. Naibaga na nga amangan ka no aramaten yung nga agama iti pagbasulan ti itad na atawid. Nay, apay, anya kumama pagbasulang ngay. Katitid bisyo yu Na. Aramaten nga ni Jay ni kadag iti babae ti kwartana. Iso asaan akayat ni manang mo apatawidan. Kayat ko apagbaliwan ti kaanakak iti kinatomboy na. Tarigagayak ti panagbaligim, friend. Agyamanak, friend. Jak ngamin kayat jay pumanasyar akadwana ti rupat kwarta a babae. Amumot dagiti agtutubo itan. Naduktalak amapmapanda iti bar. Kat iso ti mangiliblibre kadakwada. Daytan ti madi. Maungaw ti sapul na iti kasta nga aramid na. Wen nga rod. Jak kayat akadag iti babae ti pangipanan na iti kwartana. Kayat ko nga itulong nalangan kadag iti agkasapulan. At damot kat di karbangam no kasta ti kapanunutam, friend. Ti mangidurar iti kwartam iti bahay ampunan. Kanda dumapay nga agkasapulan. Timbag, tasimbang petkan, balasang kaw. Nagalas adang ganda itang bagayo balasang ko, tatang. Ito man po'y. Ay, kaya't wadeng ka manalayang ti ibagak. Sapay lo ko mata maawat ambuan. Anya launay ayaday ta. Kasla na patag launay. Talaga na patag. Ay, di mo't amom ti dakil apasdak ni Antem. Ado matipasdak na, tatang. Anya ka di kadagijay, tidakda ka mating mo.
Tingay adda klinika, kas kadada dumapay apribado nga opisina. Apay ka di dagi jay, tatang. Ay, nasa ni Antim nga ipatawid ng tukan ka. Ngam iti may sa kondisyon. Anya? Unay katday ta arabak yun, tatang. Imposible nga ipatawid na. Dumag ka, tay baga. Nagawid ni Jenny. Saan ka di pa'y asimbangpet? Saan pa'y met, ma'am? Kat, kumusta ti plano ta? Sana ka sumuko, ma'am. Mapaamon to pa'y tinaatap nga ayop. Taon to lakit din. Huwan. Idi ngamin, nadlaw ko atong boy. Pinadas ko at tinubngar. Ngam, isumatan ti ipapanaw na dito balay ko. Iso ka diya saan ang nakaturpos iti panagadal na, ma'am? Huwan, tanapan nagbirok iti trabaho na. Kati dinagkita kami, imbagak nga umaylangan iti restaurant. Isumatan ti panagkita mi, ma'am. Idi armag ko ma, tanagpintas. Linayatan nak iti danog. Kasta ka di. Idi ubing, di na ngamin kayat timunmunye ka nga ay ayam. Palpaltog, palsiit, kan dadumapay nga ay ayam ti lalaki ti kayat na. Inlawlawag mo sa mo ti kondisyon ni kabagis mo kan ni Jenny. Wan, ngam sana matagtagaray. Jak mo ano nya tisimken iti panunot na. No tarigagayan na ti kinabaknan. Aramiden na ti kayat ni Antina. No apay mga dapay la kondisyon na may. Ay, no kaya nakumatimang tad itid na latan. No saan mo kumabi ng crap ti damo nga inted na. Ada ko mapanagtalak na kan ka. Jak mat nga ron ni namnama, aga po iti kanayon mi apanaginom kadag iti kakadwak. Kahit maguyod ti punan, agingkat na bangkrap. Imbagak ngamin kan ka, asaan mo nga ipainom, kan ipapulutan dagiti lakaw, ngamde ka matdimngag, anyangay, nabangkrap! Manipon si mangpet ka. Nakaululimag ka. Ada ka di parikot mo? Anda na pa kariribukak. Ada ka di maitulong ko? Tsaka mo, talaga ang mariribukan ako. Kasano ang matulungan ka, no di mo matibaga. Rumbang ka di nga ibagak daytoy, Alex. Weird nga min. Awan ti weird kanyak, no may papankan ka. Awatag amin, basta ibagam. Ikanak man pa'y iti sumagmamano agundaway nga agpanunot, no ibagak wano saan. Naunag sakit iti parikot mo ah. Talaga ano nang, tadyak pulos matukod. No kayat mo nga agbaliw ti masakbayam. Tung palam dagiti kayat ko amapasamak. Nga man ti, awan ka diti sa bali a kondisyon mo. Dayjay laeng ti kondisyon ko. Kayat ka ngamin nga ilisi iti pagbasulan. Maibilang ka di abasol ti kinatawak. Saan abasol no anyaman ti nakaiparsuaan? Apay nga rod nga ibagayo adiyo kayat ngagbasol ak anti. Ti basol kat no agaramid ka iti maikaniwas. Nang runan no ammom lang arudan adakas kat aramidem paylaan. Anti, naragsakak no babae ti kadit ko. Awan dakas na no agkukuyog kayo akas babae. Angam, no ipasyar mo ida, alalaki ti pagarup mo di tabagim. Daytan ti madi. Mawatam mo't siguron ti kayat ko asawan. Alex, anya ka di ti ad-adda asurutan. Ikinabak nang wano pagragsakan. No siya kamay sa, jak tarigagayan ti agragsak, no pagbasulan met. Awan ka di ti karbungak nga agragsak. Apay na ibagam da ita.
Amin na tao, at nakarbangan na nga gragsak. Ngam apay nga rod nga ibagada a basol tar aramida. Agsipod ta babae ka. Ngampada mo't a babae ti pagismam. Awan nga rod ti sunggar adut-dut ko iti lalaki. Agsipod, taday ta ti adday ti panunot mo. Ngam di mo mo't pinadas. Pakawan ti mang padas. Ti makirelasyon iti lalaki? Ha? No way! Ay, awanin ti maaramidak. No dayta ti kapanunutan. Ngem sapay la kuma, tadumteng to ti panawen, ama kaamiris ka. Nakapanunot ka din iti umnaw nga aramida. Napanunod ko nga aramatan ni Alex, tatang. Tapno matawid ko ti kinabak nang. Urayan niya dita napamuspusan. Basta maipatawid kan kadayjay. Ang kasano nga ta nga ibagak daytoy kini Alex? Kaya't ko amamuan. Noon niya ti ibagam iti dayta nga Alex. Daytay ta ti pagtinulungan tayo apanunutan, tatang. Saan nga ta may mayat no agtulag kayo nga dan tubingay na no agbaligi kayaw. Agkalay sa kami kini Alex. Tapno maitad kanyak ti pasdak, kasta, tatang? Kinuday ta ti pamuspuson di kasaritam ni Alex. Ngam ti parikot. Kayat nga ta ni Alex. Umanugot nga tanto ni Alex, iti ibaga ni Jenny. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagnaed da Jenny ken Alex, iti balay ni Florentina. Nasao ni Alex ken ni Simon, nga ikagumaan na pagbaliwan, ti kinatumboy ni Jenny. Kinidaw mat ni Florentina ken ni Alex, at tulungan na daytoy, tapno mapagbaliw da ni Jenny. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Makikalay sa akadikin ni Alex. Tapno maitad kanyak ti pasdak, tatang. No day ta ti pamuspusan. Kaya pa'y kidinasaan. Ngam ti parikot. Kayat nga ta ni Alex. Kakasaritam Tapno maamuan ta no kayat nawano saan. Ano? Kasaritak to ni Alex. Inton makasubliak iti restaurant. May papan iti day ti abanag. Panya nga iti ibagam. Alo kuya, nga oray agkalay sa kami. Ngam agsina kaming tumulang. Inton na ipatawi din kanyak ti dakkel apasdak. Ay, sigurado adi na kayat. Tasaan ton ang makaasawa no si aasawa kang ka. No irabak nan tumanan anapintasak. Agpamarangak akayat ko. Tapno iyawis na ti panagkalay sa amin. May mayat pay. Saan pay nga ita? Tapno saan ang makadlaw? Huh? Kunwaray, agpakipot ka basit. Sige nga ro, tatang. Aramidak daytay bagayo. Nagpintas kamot itan, Jenny? Rugyam manin timang surdo kanyak si ka Alex. No awan lati kayat ko kan ka. Disnugan ka manan. Ha? Adda pa nagayat mo kanyak? Saan hasta ti kayat ko asawan? Loko. Anya nga ron ti kayat mo asawan? Saan ka di nga imbagam nga adda kayat mo kanyak? Pudno nga imbaga nga adda kayat ko. Ngam saan ka ngay ayatan? Nga masursuro ti panagayat. Saan ka di? Agtal na ka man.
pulos asa anak nga agayat iti lalaki akas ka. Sino nga ro ti ay ayatem? Siyempre, may chicks. Saan kat akas ka lalaki? Ay, ngem saan kayo ang makapagkalaysa? Gan makapagpamilya no babae ti ayatem? Anya ka diti nagsaritaan nyo ka ni Jenny. Barang no kaya ti katrabahuan na ti plano may. Anya ti plano yo ako nam. Barang kaya ni Alex na makikalay sa ni Ginay. Anya? Makikalay sa iti lalaki at di na ayayatan. Plano ni Ginay nga isina na kalpasan ang maitad kan kuha na tinakil apasdek. Ay ngampan ang loko day takan ni Alex. To kasta ti aramidan ni Ginay. Kaibingayan ng tumit tapno di na makungkuna. Ay, gapo iti tawid. Makapanunot kayo pa'y kiden iti saan arumbang. Pagbiyagan nga ron amin a kinasirib. No di ka gunay, awa na, di ka biyag. Ngam no mga ramat ka iti tao, tapno laeng magunod mo ti tarigagayam. Ay, sabalin asaritaan day ta. Sa nabalay, ikantaw iti tangdan na, tapno di na magkungkuna. Kumusta nga itay balang asam-sabungan pare? Unay katabalangan. No sisiitan ko maabalang. Adamat siit anaikat kon, bro. Ay, mangrugi ka ro din Itapay lang. Kalika gumakaw, ti panagbaligay. Sapay ko bro. Idi kinidayak idi malam. Di na kon linayatan iti danog. Nagdilat met. Isumil lagay makunam nga da siit na anaikat. Uray kaskasano. Naikanak iti sangkabasit anam nama. Ang madupay as iti katam, sakbay ang mapuros mo ti sabong. Ikagumak nga ikatan amin day taasiit. Ay wana, tapno awan ton ti makasiit no purusem. Madlaw ko kat mariribukan ka, friend. Adda ka di parikot? Adda ngamin masapul dagiti ubing ijay bahay ampunan. Awan pa'y pundo. O sige, mangtedak iti donasyon, friend. Agpaiso ka di, friend. Ay, sika akanayon ti mang sulsulbar iti parikot ti bahay ampunan. Adon ti naitulong mo. Amumeten, awan anak ko. Dagiti ubing iti bahay ampunan ti imbilang kon nga anak. Iso akanayon anaduras ti negosyom. Taamo ti apo ti pangip-ipanam kadagiti sapul mo. Pakaragsakak ti tumulong. Ngem no maaramat iti awan kaus-uskan na abanag. Jack pulos ipalubos. Nalpasan ti oras ti trabaho ta. Mabalinta ka din ti mapanagpasyar. Sa dino kumangay ti pagpasyaran ta. Uray sa dino dita nakayat mo. Sika ita ti boss. Sige, mayatak iti damo apa nagpasyar ta. Sino ngay nga ti kadwa ta? Masapol ka di pa'y ngadda kadwata. Amuta man ti papananta. Sa bagay, nagmayat kuman no babae ka akadig ko. Babae ka nga rod. Tigtignay mo laang ti lalaki. Tal na ka. Nagdi mo kayat ni babawik ti panagpasyar ta. Anya? Ti kano tao amang ibabawi itinalpasan nga inkarina, napaglan nga ulbot. Oy. Awan pa'y inkarik asaan ko at inumpal. Di mo ibaga, ada ito'y tida mo, adi mo tungpalen. Ha? Ulbod ka, no kasta? Ha? Oh, itaman pa'y anala daw kayo anagkuyog asimangpet. Kuante, napan kami nagpasyar kin ni Alex. Agpaiso ka di, Alex? Well, ma'am, agpaiso timbaga ni Jenny. Kasta ka di. Kinitayanak ni Alex. At kayat na asawan. Sige, ante. Ina ko ni gisilid ko. Kastak mat, ma'am. Mapanak matan iti silid ko. O sige, uray siya kat mapanak matan iti silid ko. Nay, si kamot ti masabat ko, Jenny.
Nagawit kamot gayam dito'y lugar tayaw. Uy, tata, napanak mat nagpasyar ay ije balay mi. Adda na saya at apagtungpalam no kaskasan na basang. Ha? Anya ti kayat yung asawon, tata. Amok ti amin basang. No adala ko maputot. Kau alalaki. Isan ti asawaam. Bastos kayo alakay. Ah, Apay kumamaki asawa ngay. kat day talang mo ti pamuspusan. Napaikid din na saan. Ay, diyak kaya ti makiasawa iti lalaki, tata. Mabalin nga raw da mga asawa ka iti babae. Kasanungay. Basta. Sige. Panawan kayo manlangan. Ha? Makapasun. Tatang, anya ka ditim bagbagayo kini Tata Tomas. May papanditay. Iti asawa, kantawin. Ay, pasensya amon ni tatang mo, anak. Idi ngamin na bartag, tila imbagbaga na kan ni Tomas. Unay kayo matan tatang. Tala inlaw-lawat yu. Agwaras day tadamag. Kababay. Jak ba mo anay baga gayam. Unay ka dito ang iwaten ay tanalawat launay no makainom da tao. Tapno ngamin, saan ka nga aglawat alaklakayan? Saan ka nga agbartag? Daytan to matipaglaingam. Agsakitak nga raw nawan alkohol iti bagik. Sa pulen ti agas ti banaw ken dudukot. Nagko na nga agas ti arak. Ay, no alkohol ti pagbugwa amin a tao, idi chimpo ti kubed. Isu nga agas ti arak, oh. Pagbugaw, saan kat nga inuman? Sa bali jay arak, tada sa bali araman na. Nalao kan lang iti alkohol. Isardeng mo man pa'y dahi ta panagdaldalos mo. Takasarita ka pa'y, Alex. Ha? Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am? Barok. Adda ka di makita wenno mariknam a pagbaliwan ti amin. Umamamo mati ni Jenny, ma'am. Saan akas idi? Akas la naatap nga ayo. Kasta? Sige, ituloy mo lakta a pagbaliwan. Siyak to ti aggasto iti kalay sayo no agbaligi ka. Araramidak ti amin. Saan aga po iti tulagan ta, ma'am? Ngimkit di, ay ayatek ni Jenny. Isungay kagkaguma ka pagbaliwan. Sabay ko mga rod, tagbaligi ka, Barok. Kadkas nakon, siyak ti aggasto para iti kalay sayon to. Agyaman ako ni kada kayo, ma'am. Siyak ti rumbang nga agyaman, no mapagbaliw mo ti kaanakak, Alex. Paripirip mo ka di ka ni Alex ti planaw. Nagpamarangak nga imamukan ko na, tatang. Nagpasyar kami pa ya. Ituloy mo ti agartista. Into ni baga nangakalay sa kayaw saan kan nga agkadkad. Wen ko na madagos. Ngam sunggar latamat ti dot-dot ko no kasjay akibinan na. No saan la aga po ikitawid. Talaga nga iwadag ko kumakan no kibinan na. Ay, maday. Di mo aramidin ti kasta. Aganos ka, tapno matagi kwata ti baligi anak kao. Ay, sayang ti riniw-riw apira. Anya pa nga ino di kasta, tatang. Ngam no saan aga po itipira. Ada yung agpamarangak akayat ko dahi a tao. Sana balay, tamabalin mo mo't nga ipaanal wano ipaawan bisa ti kasaryon tao. Nabayagtan nga day-date. Awan ka di ti maawatan. No apay akanayon ka nga i-date. Adda ka di kayat mo nga ibuksilan. Ibagam ma, tanakasagana kadungog. Nabayagan nga da panagayat ko kan ka. Ngam no kayat ko nga ibaga. Layatan nakmet. Napudno ka kadimit lang itiday ta ibagbagam nga ayat. Napudno ka talaga. Napudno mat lang dagita nga ibagbagam. Ikanak pa nga rod iti sumagmamano agundaway nga agpanunot, Alex.
Ited ko amin kang kaagundaway. Kasta ti kinapudnukan ka. Pagserbian ka, iti amin a pusok. Nagsudin day ta ang puso. Wen, tati pusok kat para kan kalaeng. Iha, adda ka din relasyon nyo kan ni Alex? Awan, anti. Ay, ko. Awan, anti. Anya ti kayat mo asawan iti wan. Ko, anti. Sinong bata ko? Oh, Diyos, kitikas to. sinong bata mo kunam? Ngam apay nga rod, akas lasaan ka anaragsak. Mapilpilitan ka kadi. Iha? Ay, ko. Saan mo, tanti? Nasaya at nukasta. Kayat yo ka din, apagtulagan tayo ti kasaryo. Ah? Kasaradakos, anti? Anya pa'y laang ti urayan nyo. Tapno maipaayan na kamin, iti apo ko. Ah? Apo ko adagos, anti? Nay, apay kasla mariribukan ti langam, Kasano mga mintatang? Kuna ni anti amagagaran kano ang maadaan iti apo ko. Asino ka no, timangtad kan kwa na iti apukaw? Asino pa'y ngay, no di siya kano nanang. Saan nga imposible no makiasawa ka? Makikalay saak, gapo iti tawidak. Ngam di na kayat asawan ng agsikugak, nanang. Adda ka lalaking agsikugan. Apay nga ipapilit mo aya alalaki ka, anak ko. Naan-anay di kinababae. Inton kon, imbabawit ti sinalbag akasar. Nay, dakasay no ibabawim ti kasar. Kasanungay mo ti tawid. Nakaumayak, tapag saritaan tayo ti maipapan iti kalay sa manang. Kasao tayo dagiti dua, no talaga nga umanugot dan nga kalaysa. Kunama ni Jenny nga umanugot ka no manang. Kaslag babawi samet. Saan saan nakasagana? Ay, anya. Nay, apay ka nung agbabawi nga ay. Narigat met apilitan tayo. Ta bukod na a desisyon dayta. Ay, naaya, takasaritak man. Numan agbabawi, apayakas lang masurun ka. Iso timakidan na, saan kat asika, Dalmasyo. Agbabawi nga ta ni Jenny, ang makikalaysa. Papagayam, di uliwayan na denggan, di tuloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagtulagan da Dalmasyo kan Jenny. Ngaramatan da ni Alex, babaan iti panagasawa da. Tapnula ang maala da ti tawid. Nagpatulong ni Florentina kan ni Alex, apagbalinan na anaan-anay a babae ni Jenny. Iti may sang aldaw, inawis ni Alex ni Jenny ang mapanagpasyar. Kat dita, naibaga na tiriknana. Sinungbatan mo't ni Jenny, nga oray sumkad tiriknana, tapno maitad ti tartarigagayan na atawid. Papagayam, denggan ti tuloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Narigat met apilitan tayo.
tabukod na a desisyon na ita. Ayan na ya, takasaritak man. Numan agbabawi, at nakarbangan na, ta isumat ti makidan na. Saan arumbang amasuron ka, Dalmasyo? Nagmayat. Sa itag babaway. Ay, napananaya ka ba, guys? Napandan iti restaurant ka ni Alex. Ay, mapanak maijay. Ay saan kan ang mapanijay? Ah, Urayam ida nga agawid dito'y balay. naimbag ta si Bangpet kan. Kasarita ka man, itinalapat. Anda kayo matgayam tatang. Kasangsang putyo ka di. Itayak pa'y bigat. Saan kayo anadanon, tanapan kayo kanaw, iti restaurant. Anda ka di napatag nga ibagayo. Tanagluas kayo pa'y may dito. Napatag unay Ta pagtutulagan tayo, ti kasaryaw. Tatang, saan ka di amabalin nga ibabawi? Ay no, ipabawim. Awan matawid mo ko ni Antem. Apay di ka masayangan. Sige man langan. Ipaanul kong tumat lang Nay, pari Dalmas. Naggapuam. Itakid di aginom. Ay kainta Anda may igatang ta, tainik kanak ni kabagis kaw. Anda man hindi igatang ta iti ara. Nagmayatan ti adda kamsat na abak nang. Kasta ako mamay te. Kano'y supay nga ron ti makaamaw, iti panagkalay sa dajinay. Anya, manugot ang makikalay sa ni Jenny. Kawan na, anya pa'y ngay. Pinilpilit ko, tapno sumayaat mo ti masakbayan na. San kahit nga grigrigat iti agnanayaw. Umadanimot langan ti kalaysata, Jenny. Nayapuran sa matikalaysata. No agkalaysatan tumatlaang, apay pay lang ibay-bayag ta. Imbag tapno maadaan ta adagos iti anak. Anya? Anak? Saan ka di nga anak, tinumero 1 amang kompleto iti pamilya? Numabalin, sa anak pa'y kumangaganak adagos. Sa anak pa'y anak kasagana. Sa nabali ta di kan tumatbaybayan. Ipay ko amin apamatagkukan ka. Sa anak nga irresponsable nga ama. Apay, adda ka din anak mo. Taibagam asaan ka nga irresponsable nga ama. Intunad danto anak ta, ti kahit ko asawan. Itan sala ang anaginom dagiti nobyo ken nobya. Naibasan da mo ti minom iti imported nga ara. Sa dino ka di asil, iti pangipanak kadakwada. Di tanalawlawa asiled kabagis. Kadwaan ni Jenny, takadwaan met ni Simon, ni Alex. Ay, Simon Baraw, sige mga raw, ipantay da iti silida ta napartekdan. Ay, pagdungdung sa adan. Sige tata, ipantangarot ida iti silida. Ida mga minin na kontrol ti minaw. Nagsasaruno mga min ti imported nga arak. Pagarup ta siguro asa na makabartek, tata. Tiyan muda ka ladies drink. Kasanaw, nagpinaado naman iti ininom. Inibusamot na iti agasawa ti arak iti lamisaan da. Nabartak da nga agpadpada. So anay dyan, impandaidan iti silenda. Aghani munda anabartek. Kaslakastad, friend. Malagip ko kat narod dahi di asawa. Ijay burakay tinangipanan na kanya. Kalpasan ti kalay sabi. Uray da kami mo iti asawak, friend. Burakay mo tinapanan mi. Mayat alagipan tinapalabas. Ang naikupinan akas pakalaglagipan. Pengay! Awan matang tibadok! Hoy! Anya tinaramid mo?
Apay asya arakot ka kanya. Apayan. Saludsudam ka di pa'y laing. Apay mas daw ka. Awan mo't tinagtulagan ta nga agkaid na takalpasan ti kasar. Rumbang ka di pa'y laing nga pagtulagan ta dayta. Saan ko marumpong nga inaramid ta dayto ay, Alex? Ne, apayan Jenny. Pagbabawyam ka di tinapasama. Tagasawa tamatan. Saan ka di ngayon bagak? Sa anak pa nakasagana nga ganak. Di amat imbagakan ka saan ka baybayan. Di ta ka manlangan. Di nagsusurutan, no? Oh, apay nga da ka dita sofa, balasang ko. Rumbeng nga da ka iti seledyo nga agasawa. Ala, agsublikan ijay seledyo. Apay arin mo kayo, auntie. Iminumaklaang balasang ko. Ang mas daawak, tapay nga da ka iti salas. Kuha nga minanti. Salimuutan ak. Sorry, Marak. Iyon mula ang teerkon. Ala, ingkakit din iti seledyo nga agasawa. Sige, auntie. Saan arumbang nga panawam ti asawam iti seledyo? Saan ang anak man ti kasta babae? Apay akas la nagsangit ka. Ah? Kuha. Saan matanti? Saan ka nagsangit? Sige nga rin, auntie. Agsubli akong iti silid mi. Oh, sige, balasang ko. Maturog ako may tiso pa. Nung pinagsublinak mo't ni auntie dito silid. Apay, kaguram ka di tinapasamak. Agpada ta itay anabartak. Apay nga rin ginundawayan na. Saan ka ginundawayan? Asawa kan. Salbag kit diti kastoy. Maturog takit din. Saan ka kumangagpuyat? Diyak makaturog. Apoy tinaramid mo. Sorry. Ay-ayatin ka ngamin. Ngam saan ko mat siguro apakabasulan ti naramid ko. Kung ano kayat mo mat, tay marakop ka mat kanyak. Ha? Nabarta ka. Diyak mo tinapasama. Inarakop ka kitin. Saan mo? Nairot to pa'y ti arakop mo kanyak. Guston. Diyak kayat amang aganti ba kam? Awan ba't siguro ti panggapwan ni Kabages adimang tad iti ipatawid na ken ni Ginay. Ngam, naragsak nga ta ni Ginay. Napilitan laang anak ikalaysa, gapo laang iti tawid. Bay, abday ta ragsak-ragsak dita. Tinaskan kat bumaknang, lalpas. Ay, umay da kumamot po masyar dito ibalay, ah. Ay, agawid da gijay no tapos. Ay, daki asawa adi na oras ti anak ta. Imbaglakit day ta nasingpo ti asawa na. Nakunan tupay ni Ginay nga mangan no saan da nga agbayag. Ay, nagaramid kayo kat ngarot iti saan nga umnaw. Apay kumasaan nga umnumay. Madanon to ti panawan nga itid ni Kabages ti pasdag ken ni Ginay. Madayo ka man. Hindi nakasasid ka. Ne, apay nga inapot mo ti agong mo. Kanaapay ka di akanayon ang nakaungungot ka. Tsaka mo. Naangot ti panagangot ko kan ka. Ne, apay ngay. Agbakwar ka matan. Kunak ngamin asaan kang umasidag. Agbakwarak na maangot ka. O sige. Agaplagak nga ron di tadatar. Siganti maturog dito'y kama. May mayat man. Makadulukak na maangot ka. Umayat man. Ada pagsasaritaan tayo. Mabit lang, ante. Darasang na ikatanda ita aplag mo dita baba. O may kadito ka ma. Darasang makita ni ante sa bali ti dam. Baya mamakita na. Isumat tipod no. Darasang ko nanay. Di nakapagpungtutan. Sana tumutla pag sublin into nawan ni ante. Saan ka kadya sumrakita? Aldawan.
Nakadigosak pa yan. Nasakit yung ulo. Makabakbak ko, anak. Sakit. Maulaw pa rin. Nan, dapadapan ka man. Ang mga nuwad na gurigor mo. Saan ka mata nabara? Awan tinasakit. Basta naglaladutak. Ha? Ipan ka iti doktor. Tap na masigod. Ha? Doktor Adagos? May kato siguro dahito. Ano? Umuna ka lang ni restaurant. Awagan ka inton madamdama, ha? Tamuak ti kasasahad mo. Unan. Inkan. Tama nga numalado ka. Sige nga, Rod. Iturog mo pa'y. Tamaululaw ka ako nam. Di kagdanag. Masapak nga agawid inton malam. Apay akasta ta itsorab. Di kakadisumrak, iha. Diyak maawatan ti bagik anti. Makabagbak warak. Maglaladutak. Kanya sakit tulog. Maulawak pa eh. Oh. Amangan no aginaw kan. Kasta kan o kat ti aginaw. Saan amaw awatan tirik na. Anya? Ang ginawak? Saan na mabalin? Anya ti kunam, iha. Jak na awatan. Ay, konti. Sige, mapanak pa iji silid mi. Kaya't ko tiyagin na. Sige laeng, iha. Nalabit nga aginaw kan. Saan ka mabalin da ito eh? Ang ginawak ka din ang paiso. Ay, salbag tigas to eh. Kagurak da iti, Alex. Hello? Opengin mawag ka. Kumustahin ka, ha? Maululaw ka kanibay? Basol mo da ito eh. Kuna ni anting ang mga naginawak. Anya? Aginaw ka? At danto nanak ta? Saan ka maragsakan dita? Tamasurunakan ka. Di mo ko naasyak ti bagin inawam. Ay na, di pa ikat kaing ingas ko apermiti anak ta. Paisit ka! Kagurgura ka! Dapat manlangan ti cellphone. Saan na mo pulinda ito eh? Asla naragsak ka, Mike. Anong ibabay ti cellphone mo? Apay, asinot nakasaritam. Aginaw san ti asawak. Ha? Isumat lagayam akanayon nga agunget. Taginaw gayaman. Sapay kagurgura nak. Kunada, Mike, ano asino ti kagurgura ti aginaw? Iso ka no ti karoprupa ti ubeng. Di sakto nga rin ti karopruba ti putot ko. Ay, kauwan siguro paray. Kaduan na kastakait. Noan niya, tinaginawan da, isaw ti kay ingas ti ubeng. Agpaiso nga tadeta. Mangipakita anaan-anay ababae ti asawa. Sana mabalin nga ipapilit na nga isukat lalaki, paray. Uwen paray. At dayamot lalaki nga agsikog. Iso ama kunak, apudpud no ababae ti asawa. Hello, nakaawag ka ma, Ginay, anak ko. Yak kaya't di kastoy ang mapaspasamak na nang. Apay ka day, anak ko. Anya ti saan mo akayat? Naginawak ka no. Ha? Ay, di ka nasaya at anak ko. Ay, adanton anak mo. Yak kaya't na itinanang. Ay, nakakatagkikiat ditan. Ay, pakpakawan. Nagalasakit na hindi masigog. Ay, yak kaya't tirumar. Yak kaya't makita na kadakal ti tiyan ko. Gapo ka di, taipateng mo alalaki ka. Dahi tay tanti ebidensya ti kinababaem, anak ko. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan edenggen, tituloy te seryetayo itaalawas a napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat, para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT,
540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imanugot mutlaangan ni Jenny, ang makikalay sa akin ni Alex. Iti aldaw ti kasarda, nabartakda, kat dita, insarak da ida iti kwartuda. Kasta unay asuron ni Jenny, idi nakapuot da itoy. Asi aarakop kenkwana, ti asawa na. Uray kasano ti surun na, di na impadlaw ken ni Antina. Iti panaglabas dagiti aldaw, aginaw ni Jenny. Masuron mananda itoy, tapampanunuten na, no kasanulangan ti itsura na, no dumakkelan ti tiyan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anak! Nanang, pulos ajak kayat da ito eh. Day tag agkikiad ditan. Pakpakawan. Nagalas ang kitangan di masikob. Diyak kayat tirmor. Diyak kayat amang titadakadakal ti tiyan ko. Gapo ka de ta ipeteng mo alalaki ka. Day ta itan ti ebidensya ti kinababaem anak ko. Diyak kayat nanang. Ngam, anak mo day ta. Di ka kadimaasi iti sikugmaw. Di pala na ipasgay, kat kastanti ibagbagam. Sige nga ro din nanang. Bye. Bye, anak ko. Daytoy kat tinaganganab ko nakikalay sa. Nga uray saan ko humamat ang kayat. Anya nga'y tima ko na dagiti babae nga inaram ko. No makita dak ang masikog. Impuisit kidi. Dayjay tumag ngamin nga Alex. Kagurgura. No katamad diri daw, iha. Di ka pa'y rimwar, anangan. Madi ka dilat na tirik na. O nanti, jakpay kayat tirmor. Anya ka di ti kayat mo akanen. Tapayag ko iti katulong. Sana ka mabisi nanti. Jakpay at timangan. Rumbeng amang ipaunag ka. Uray basit. Inton kuan, agol sir ka. Umayak tulatan ijay ko sina, numabisinak anti. Laglagi pam, Jenny. Saan anasalun at ti anak mo, no di mo aywanan tabaghim. Di ka kanumat mangmangan. Anya ti kahit mo akanan, taigatangan ka. Darangidangan amanggang, kun aramang abugong. Ha? Saan mat atsimpo ti mangga ita? Dinamag mo no, anya ti kayat ko akanan. Isungay baga. Sige. Mabit lang nga rin, Inakagbirok, barang adama sa pulak. Saan ka sunangsang pa da? Nawan mangga! Ito'y pa nakita ka dito'y palengke Apay, nabibiro kang paray. Makasarakak nga tanga itinaata amangga, bro. Ay, sos. Day takit tirigat na ita. Agbiro ka iti prutas. Asaan namit apanawin. Pangalak na ingata. Apay, awan ka diti bunga ti mangga iti away? Ayaw na niya. Padasot man gayam ti agdamag. At anay awan ang nagbunga amang gaijay. Wala. No awan, mangkita ka iti sa bali analsam a prutas. Ay, sukit ti awid mo. Ay, agyaman ak itinsing-asing mo, bro. Tatang, saan ngamin anang nangan ni Jenny? Mangga ti kayat na akanain. Awan ka diti bunga ti mangga dita? Di mo lapari to, mas tiyan mo ka nagbunga ti manggana. O sige. Mangarkilak iti pagluganak. Umayak dita, tainta gumatang. Ay, ipabigat mo barok, tarabiin. Itaan tatang. Imbaga ni Jenny asa anak kanu asumangsangpet no awan manggang yawid ko. Ha? Ay, unay ka daytan. Ay, sige.
Urayan ka, taintay di balay na pare Tomas. O sige, umaya kon tatang. Asino tinakasaritam iti cellphone. Mangga, kun kunamot. Ni kano nga rod, Ginay. Sana nang nanganta mangga ka no, ti kayat na. Ay, pangalaan na nga iti mangga ita. Ay, naira na mga dasagay sa abunga ti mangga ni pare Tomas. Umay ka no ni Alex ita, taingkam gumatang. Ita arabi eh. Wen Tako na kano ni Ginay, asaan asumang sangpot ni Alex no awan ti mangga nga yawid na. Ay, sus. Ay, nagin inawak. Ngam saan akasta? Ay, no siyak ti baon mo iti rabi ama pa nagbirok iti prutas. Nga, saan nabot at chimpaw? Aha! Duray awambait. Mangan kanto ano adda? Ha? Nay, apayan pare. Rinabrabi iyo matimay dito'y balay. Ay, umay kami man gumatang iti bunga ti mangga, paray. Iti kastoy nga oras ti rabi paray. Pangasiw tata. Adda flashlight ko. Mabalin ka di ngayon tayo mangsukit iti mangga. Angam nagngato tamangga barok. Masapul nga ulyem. Kabalak ti umuli tata. Adda lakid di mayawid ko amangga. Malangarod Mapantayaw iti poon ti mangga. Adda ijay igid ti talon. Ay, agyaman ako na tata. Kunak no awan masapulak amangga. Ay, nakasanon nga ay, no saan nagbunga ti mangga ni pare Tomas. Ay, Sigurado adakkel apari ko, tatang. Adda kadimot na alayo amangga. adda. Ay, ni Alex pa'y ati mulay. Ay, nakarumat ti kasta. Umulay ti rabrabe eh. Ay, ti dadumalaang ipabigat dan. Saan mat nga emergency? Ay, malagip ko man. Patuluyan nga ta ni Jean ay timbaga na nga ipaanal nanto ti kasarda. Anya pa'y laang ti sapulan na kan ni Alex. Kan nakasingsingpot a tao. Huwag nga ram. Sa pa ipapilit na alalaki. Anya nga itake nagsikugmay. Day tangarod kat. Ay, manuti kas ka di Alex nga inayat na ti maysa atong boy. Puno nga tangada panagayat na ka ni Jean ay. Di naramiden day jay a sakripisyo no di na ay ayatan. Oh, kumay kan Jenny. Adda naalak amangga. Tumbigaten ang mga anak. Happy ipay. Anya? Nagarkilak iti lugan. Imulyak arabrabi Ita, di mo matgayam kayat aganan ti insangpet ko amangga. Nagkunangamin nga inka mga arkilak. Kun umuli. Gimatang ka kumalatan ay ijay tsendan. Nagbiro kak ijay tsindaan. Angam saan ngamin apa nagmamangga ita. Naira na laeng adda nagbunga amangga ijay away. Sagsagay sapay nga raod. Anya kumay ito. Di ka mo't pinilit amapan. O sige. Inak man lamaturugan. Tanay, napuyat kan nabanugak. Saan ka nga mas asidag kanya ka? Agbakwarak tumanang. O di saan lang. Maturugak dito'y datar. Agaplaga kon. Masuron kan samad. Asino ti sana masuron? Yamat ng tikas to'y abyak. Saan ka nga gaya mo duma? Yak na awatan, tindaya mo dumo. Kukwam tinangig mo. Anya ti kunam? Yak mangag ti bagbagam. Tikunak, di ka tumanagari. Takayat kon ti maturog. Nabanugak ang nagbiyahe kan imuli iti mangga. Urno sumsamot tan ti papeles, ti panangipanagan mo iti pasdag ka ni Jenny, friend. Indrugik pa'y laeng, friend. Kita, no maikarimot laeng, sakbay apermaak nga itad kan kuwana. Naibagam nga amangan no masikog. Pudno ka di matlaeng amasikog. Wen, iso amaragsakan ak. Ang sana pulo sa rumrumwar iti seled na. Ne, apay ngay asaan arumrumwar, friend. Day tangarod ti saan ko ang maawatan. Manipod na ginaw, ijay nalatan seleda. Ay, amangan no marigatan mo't nga aginaw. Kasta ti atap ko. Agmaymay sa kamot ang nagawid. Apay adi mo kadwa ni Alex.
Kapilitan nga iso ti agyan ijay kusina ti restaurant nanang. Awan ngamin kadwa na ijay. Nagawid, tada ka ng emergency. Ay, sumagmamano alawas. Madlawan ti tiyan mo. Sana na mailambang. Day tangarod ti pakabisitak. Diyak kaya't amakita da amasikugang. Anya ko matidagas na. Katadamat asawam. Amuyo man, napilitan akla ang anak ikanlay sa. Nga makita ka na singpot ti asawam. Di mo ka di pa'y nasursuro nga ayatan. Kasano ko mga agayatak ngay itilalaki nanang. Gapaw, ta ibagbagam alalaki ka. Adda ka di agsikog alalaki alaman. Buisit kit diti kastoy. Masurunak at talaga. Kasurun mo ka di ti anak mo? Ay, napatag ti anak. Jenny, kumut-kutong kan. Mangan ka kuma. Anya ka diti kayat mo akanan, ta iso ti ilutok. Kasla kayat ko ti sinigang alamos. O sige, agtugaw ka pailaan. Ta ilutuan ka, barang kayat mo akanan. Nagrigat matgayam ti kastoy. Talaga akasta ka no ti agbalin nga ina. Nagsao ka manin itijak kayat amanggan. Apay kumaadi mo kayat amangag. Kat may sakan ton nga ina. Ay, jakan mo kan ka. Inak manlaangan ijay silid. O sige, tayag kunto ijay ti kanam, inton makaluto ak. Oh, mangan kan Jenny. Madanagan ak itisan mo apan panangan. No saan agapukan ka? Awan ko maday ito'y arigat ko. No makaanak ka, makaginawa kan ton. Manupay abulan nga isakbay ang mapasamak dito. Adupay arigat ti mapasamak. Ha? Sige, agan anos kalata. Talaga kasta. Nalaka lang ti mangibaga nga agan anos. Ta saan asika ti makarikrik na iti marikrik na. No mabalin la kumasya kung ti mangrik na iti dayta marikrik nam. Aramidak, saan ba't nga minamabalin? Nagsaya at kat kuman. Numabalin asublatang tinagmadi ang marikrik na. Sana bale? As-asikason kamet. Uray iti panangasikaso laang ti maitulong ko ken ka. Madlawan ti tiyan mo, balasang ko. Sumagmamanulang na bulan, may sakan nga ina. Ha? Ina, kunayo, auntie. Wen anya kumangay no di ina, alangan mo't nga ama. Nagasat ka ni Alex, tanaanos kan ka. Awan matkit diti maibagakin ni Alex, auntie. Ang agab-abuso kan sa iha. Awan tikas ka ni Alex kasingpat nga asawa. Anya ka diti madlaw yung ako nam, auntie. Kunam ka di ajak makitkita ti aramidam kan kuana. Madlaw ko nga awan ti panagayat mo kan kuana. Pagpunaan nyo mat ngayon, auntie. Uray saan mo nga ibaga. Tamain imatangak dagiti mapaspasama. Hello? Asino ka di dito eh? Ha? Ospital? Ni Alex? Adda dita? Na-aksidente? Ay, sige, umay kami dito. Asino ti imawag? Ospital, kunam sabat. Ni Alex ka no, auntie. At dito ospital, na-aksidente ka no. Sige, siya kun ti mapan. Tadi mo mat kayat ti rumwar manipod dakkelan ti tiyan mo. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay italawas a napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician,
Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti makalawas a seryetayo a napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Asino ti imawag? Ospital, kunamsamat. Ni Alex kanu, auntie. Aday di ospital. Na-aksidente kanu. Sige, siya kung timapan. Tadi mo mat kayat ti rumwar manipod dakkelan ti tiyan mo. Saan, auntie? Umayak mo't. Kayat mo itan ti rumwar? Ang mga noan yan tinapasamag kan ko ano. Adda ka no ti asawam iti ICU. Nakarungat at tinapasamag kan ko ano, auntie. Nalabit akasta. Taapay nga ICU ti ayan na. Mapantay yung haruda, auntie. Sige, agdiretsutan ICU. Taisumati ko na dyan nurse ang nagdamaganta. Unanti. Ate tante ICU. Siya pa'y ti umunang auntie. Sige, balasang ko. Sumublatak inton madamdama. Awan pa'y puot ni Alex. Anya ka di tinapasamag mo, Alex. Apay nagdardaras ka kanabim malasiw. Di mo kinita no at daw masidagalugan. Itapay tamariknak ti kinapatag mo. Sakas na'y tinapasamag mo. Hello, anak. Nakaawag ka mo. Nanang, na-aksidente ni Alex. Ha? Kasanohon? Adda kami gini auntie dito ospital. Adda ni Alex dito ICU. Awan pa'y puot na. Anya ka di tinadangran kan kuan, Di ka nung ulo na tinaypakpak, nanang. Naka-helmet mo. Sige, anak. Taumay kami dita. Bye! Agrubot ka ta mapantay di ospital. Day, apay ko mapantay di ospital. Apay, da sakit mo. No nakakarkaranting ka ba? Imawag ni Jean, naaksidente ka no ti asawa na. Ha? Ay, apay ka no anak aksidentay. Ay, no ada mapasamak iti asawa na. Ay, sos, saan aparikot ti mangipaanal iti kasarda. Ay, nagdakas ka mo tan nagpampanunod. Ha? Umay kakadiwan no saan? Ay, uwen, umayak tap no mapaanak mo't iti balay ni Kabages. Dumawat iti kwarta. Kasta ka din ti kinadakas mo. Ada na aksidente. Ngam sabali mo ti adda di ta panunot mo. Anya ka di tinapasamag. Apaman nga inyawag mo. Nga adda kayo di ti ospital. Imay kami adagos ka ni tatang mo. Bimalasiw ka nung adi na kinita. No adda sumungad alugan nanang. Naipuruwak ka no iti motor na. Day tamat timbaga ti gayim na ani Simon. Ay, imbag no saan anapiktaran ti ulo na. Nasitis ka nanang. Barang awan nadangran iti ulo na. Imbag at naka-helmet. Nya imbag ta imay ka. Dasayaat mo, tanda ka. Madanagan ako ngamin nanang. Itinadamag ko ang aksidente. Malagip po ti panangas asikaso na kanya. Uray ka na yun ko asupladaan. Hello, friend. Nakaawag ka mat? Diyak pa'y makaumay di ta opisina. Adagamin iti ospital ni Alex. Ha? Anya ka diti sakit ti manugang mo? Na-aksidente iti motor. Kat adda iti ICU. Anya? Kat, kumusta itan? Adda pa'y iti ICU, friend. Grabe nga rod no kasta. Sapay basikog ti asawa na. Wen garod.
kat itala amakitak. Sangit asangit ni Jenny. Kasta ka di, friend. O sige, taumayak tumot ni ta ospital. Sige, friend. Day talaan ti ibagak. Bye. Bye, friend. Mangan ka mat, anak ko. Rumor ka dito ay siyaw tayong kamangan ay kanten. Diyak kaya't apanawan ni Alex, tatang. Kano di ka pa'y nangnangan. Kaya't ko asyak ti mo na makita na. Intun makapuot. Imbag man, kasta ti mariknam. Kano ka gurguram sa ti asawam. May kawak, tatang. Kanayon nak ngamin nga si Kaswan. Itataadan dito eh. Kailiw ko ti panangas-asikaso na kanya. Apay, tila panangas-asikaso na ti kailiw mau. Mariribo ka ng tatang. Diyak mo. Diyak mat kaya't amapukaw ko ni Alex. Itibiyag ko. Kumusta ti manugang mo, paray? Ay, at napay lay di ICU. Ha? Kaano lang di umay na gimatangan iti mangga? Ita, na-aksidentay? Ay, huwag nga ron pa aray. Ay na, kasla pagdarik ma, ti pasamak. Kahit awan ka di ti anyaman na iti anak mo tinapasamak iti asawa na? Anya, kaya't mo asawain. Saan ka di napilitan lang ti anak mo anak ki asawa? Kasta ati pagarup ko ide. Hanggang saan itaparay. Ay nasangit-asangit ti anak kau. Anya? Sangit asangit? Kawan. Jak ni namnama akas jay tiyagbalin a reaksyon na. Apay nga rod nagawid ka ngay paray. Adda ijay ni bakit. Nagawid na ka. Tadagita ngay mo dingwon may. Awan mang pakaan. Kumusta ti asawa? Anya ti kuna ti doktor? Diyak man mo. Kunamat ti doktor nga awan ka no ti damage ti ulo na. Manunal daw di pa'y nakapuot? Dahita nga ron ti pakas daawak. Nagbayag. Idinto tako na ti doktor nga awan damage ti ulo na. No nga pa'y ngamin. Adi nakinita ti makanawan na. Sakbay abim malasiw. Dahita nga ron matikon ko na. Oray anya pa'y ti bagbagatay o. At aditan, napasama ka. Amom, sakbay napasamak ti aksidente. Adda nadlaw ko kunkwa na. Nagliday. Dinamag ko, di naman ibaga. Secret ko na naman. Amok asyak ti parikot mo, Alex. Pakawalan na, Alex, asawa. Diyos ko, ispalam ko mati asawa. Ikarit, saan ko nasupsup na daan? Alex, pangasim, lumaban ka. Numangmangag mo, tibagmagag. Oray, ikutim lang, kumatiramay mo. Pangasim, Alex. Di nagkumapanawan. Ay, atan ka, Alex. Di ka kumaunay sangit-asangit, Jenny. Amang hanoan niya ti mapasamak ka. Nangrunak at masikog ka. Ang asiwan ti. Tulungan dak ngagkararag. Diyak kaya't amapukaw ko ti asawak. Well, uray saan mo nga iba ka? Talagang ar-aramiden mi dayta. Agyaman ako na yan ti. Adain sangpet ko amakan. Mangan ka kuma. Uray basit laeng. Tapno adda pamigsam nga agpuyat, nga agbantay. Di matla makaputan nanti. Kaya't ko makita na kumakanayon amang bambantay kan ko na. Saan ka kumaunay nga agdandanag, kunak manen. Kaasi ti sikog mo, no maapektaran. Papanam ka di manayin, paray. Idi ospital a pare, tayo nakmasarong karan ti manugang kaw.
Masikog gayam di anak mo ani Jenny, paray. Wen, Saanin ang mailibak ti kinababae na. ay una. No apay met nga dakasta niya paray. Anya akas tati kayat mo asawan? Babae ti kinatao na namtirik na naglalakay. Agdakadakwada day ta. Sa bagay umana mo nga kitim pagama. Depende day tayo ti tao. Kas ni Ginay, nabayagan nagtignay akas lalaki. Ngamita ka masikugan. Agsipaw ta babae ti nakaparswaan na. Nagtignay laeng alalaki. At daw, iti mangga anak. Ginatang ko ni Pare Tomas. Tinayon tinapan ginagara ni Alex. Ngoray rabrabi, napan. Maitid na lang, ti kaligagong ko. Wine. Ay, oray rabi ko napan ija away. Ngam iti simangpot. Saan ko akin ng tinsangpot na? Anya, kasta tinaramid mau, ay pinarigat mo ati asawam. Diyak man ang mo tatang. Naglablabasak iti asawa. Ingay takat at dapay iti ay siyaw nga awan puot na. Oras sakit tinagam timpapay ko kankwana tatang. Po makonsensya akbait ka po iti plano ta anak kao. Wan nga rin tatang. Oray maditi planot na. Inaramid na lata ti pagrabangan na kanya. Tsika, inaramid mo ka di ti pagrebangan. Dahit na nga rin ti pagsakitan tinakam ko tatang. Saan ko nga inaramid ti pagrabangan kankwana kas asawa. Anya ka di ita ti planong, friend. Kasaukon ti abogadok, friend. Madlaw ko, kat naan-anayon ti kinababae ti kaanakak. Pagkunamot, friend. Idinagsikog kan idinaaksidente ti asawa na. May pakita arik na ti babae ti riknana. Saanen arumrumwar akadwa na dagiti rupat kwarta a babae. Kasta ka di. Huwan, panawanan tapno ited ko ti dakkel apasdag. Adakan ka dayta, friend. No insar deng nalakit din ti bisyo na. Pinabantayak itinalimad, friend. Kat saan mo't tananap-napan kadagiti sigod nga ayuyang na. Nagnakam siguron. Taamo na adandanin agbalin amay sa nga ina. Di nakanipay mga Alex. Pangasim na di nagpampanawan. Ikutim kumamatan at tiramay mo numang mangagnak. Ayatan ka unay, Alex, asawa. Nagkutitiramay ni Alex. Ay, mabit lang. Inakayaban ti doktor mo. Mabit lang, Alex, ha? Agpay suka di tinangay ko itay. Ulit naman, Jenny. Ha? Makasaukan, Alex. Agyaman na kiti Diyos. Nangag na ti kararagmi. Kayat ko amang ngagantim bagam itay. Nangag ko. Ngam kasla nakaturugak. Ngam nangag ko. I love you, Alex. Agpaimbag ka. Tap na makawit na yun. At daditarwar na tatang kananang kan Auntie Florentina. I love you to, Jenny. Gapo itayat mo. Ikagumahak ti agpaimbag. Para kan ka. Kan iti agbalintong anak ta. Ikarikmat nga ayatan kan pagserbian ka. Aramidak ti pagrabangak kas asawa kan ina. Ti agbalin nga anak ta. Gapo tanapanagnakakon anaan-anay ti kinababae. Napanagnakakmat anagbaliwan ti kinatumboy mo.
Itad kun ken ka tidakkel apasdag. Kat sapay lakuma, tasalimot-matan yo. Agpaiso ka di, anti. Ikarit ngagbalinak a responsable nga ina. Kan asawa, tapno na saya at imasakbayan ti pamilyak, anti. Wen, balasang ko. Kasta tinasayaat. Nasayaat ti masakbayan ti pamilya. No agdinanggay ti agasawa, amang isakad iti masakbayan ti pamilyana. Agyaman kami unay, anti. Kat, ikarit, saan kayon to abaybayan? Aging gaabumakat kayo. Agyaman akmet, balasang ko. Sa anak anag kambali, anang ipatawid ken ka, iti dakkel apasda. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo itaalawas, anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.